Deg Tywysoges Fach. Deg Tywysoges Fach yn carlamu dros y tir. Ar ei ffordd i'r ddawns fawreddog, heibio'r castell hardd a'i fur. Ar garlam, a chyffro lond y lle. Deg Tywysoges Fach yn gweiddi'n llon, hwrê! Deg Tywysoges Fach yn cynnig roi help llaw. Aw! Meddi un wrth bigo'i bawd. Bellach, does ond. Naw Tywysoges Fach yn llygadu darn o ffrwyth. Crunch, medde'r afal gwenwynig. Bellach, does ond. 8. 8 Tywysoges Fach ymlaen â nhw ar eu taith. Helo, gwena'r tywysog golygus. Bellach, does ond. 7. 7 Tywysoges Fach, 3 mwchyn a sawl sgrech. Wff, chwytha'r blaidd mawr creulon. Bellach, does ond. 6. 6 Tywysoges Fach, ei gwefusau yn sych grimp. Gaisws, hola'r brogan eiddgar. Bellach, does ond. 5. 5 Tywysoges Fach a thortiau olau disglair. Ambition, chwrna'r bwysfil. Bellach, does ond. 4. 4 Tywysoges Fach yn rhy ofnus i yngan gair. Fee, fai, ffo, ffym, gloeddi ar cawr. Bellach, does ond. 4. 4 Tywysoges Fach ar antur fyth gofiadwy. Wwsh, rhia'r fraig frawchus. Bellach, does ond. 2. 2 Tywysoges Fach a phar o lygaid blin. Grrrr, chwrna'r ellyll cyfrwys. Bellach, does ond. 1. 1 Tywysoges Fach a'i phen yn ei fflu. Ei ffrindiau a ddiflannodd, beth nesaf iddi hi? 1 Tywysoges Fach, pa ddewis sydd yn awr? Rhaid galw'r ddewines garedig gyda'i ffelen grisial fawr. Y ddewines sy'n defnyddio'i hyd, a daw y lleill yn ôl i gyd. Ydy hirod ar ffôn, ymlaen i'r ddawns. Mae'n amser bloeddio ynghyd. Deg Tywysoges hapus a cherddoriaeth lond y lle. Deg Tywysoges Fach yn gweiddi'n llon, hwrê!